Hai a chuirde tá fáilte romh go eagrán speisialta an Podchraoladh de Sheachtain na Gaeilge le Energia i gcroíthe hí speisialta. Léinn ar an eagrán seo ní an bháin na Gaelgals atá an ach Gaelad, Intas na Nítas. Fear bhfuil antóir ar in nachcinnéad ó héil idir an Irmireacht, an Bhúntreacht agus cuairtaí TikTok cuma. Tá os ceann 7,000 leantóir aige ar Instagram agus beagnach 109,000 leantóir aige ar TikTok cuma. Tá an tálinn gur chuir sé amar leataobh le bheith linn tuis gur sé an gnóthach mar ambasadóir Sheachtain na Gaeilge le Energia am lína. Seo thugah na Gaelgals leis an Kerry Cowboy é hain, Shane ó Súilleabháin. Sheachtain na Gaeilge tá ann agus chuirtáir siúla an chuirte? Well, nóí is mún from hands mé. So, neart agus ag an am cinna tá mé mún in réil choláiste, so bíon chuile Sheachtain in a Sheachtain na Gaeilge camera. But nóí an Sheachtain is fearr. So bblion atá an agus tá ílinn le Raidió na rudíotáir siúil aige agus rud an aisteach é le aige ará nó eisian nó sé mar níl dúrc na Gaelgals le aniu tá Gaeilge le Energia. Agus is mór an nóir a bheith sulibh gan dát eisling lo se hé bheith ar na Gaelgals le fad an lá. So seo hé buach faointe Sheachtain na Gaeilge inis. Sin bhgáin plá más. Mar an gcéanna an sun háise a múna gan dát in chláiste Raidió agus mar dúir tú há na héin Sheachtain na Sheachtain na Gaeilge stofa an ceansaach go háir agus ní Sheachtain seacht lá diaag ach bhfuil mí de taring de hele ard is stocha ar an danga agus an cultúr be céilíar siúlagain, be seo talanne, anna chudrodí agsúla agus ní féidir am sé creidúnta glecha san há in níní léchaiste gan beidir be si géiste de seo há si do chreite. Ach las mud sin go dát há an tálam bheith mar ambasadóir ar Sheachtain na Gaeilge im líana. So há rudí a dhéanamh go stocha ar bhain náisiúnta leis. So bhí schósam le clear feig cúpla lá duineh rudí simúla huas an son bhí pressááid a gcuin is rudí mar sin agus gan dát is bangin bhí is ag ghíthe filíochta de hína Sheachtain agus bhí bud mar an henna son gan dát. Agus í hamárach be mé ar mór ríist be me dulga carsa bhín ag seola Sheachtain na Gaeilge an son. So ní léon sosan nó ríomh a chama buint anna henna bhas. Dúr gan an Thomas gnóí de aon Gael. Tús mí an bhartha. Agus céir de bheas do daltaí hain nar fuirsiú amach go raibh mar ambasadóir ar an éile Sheachtain na Gaeilge. Cad a dúirt si leat nar fuirsiú amach? Ní raibh mar an cainte ar ag an tús ach nar a chuig an fógar telefíse amach agus ó hin raig ní fleis amach. Bethe tangaí Lord agus an winkin íag le chuchann siad an súd díreach mar aanam sa bógra. Bíonn siad go léir spocasam ó bbliana hain suasca bliana sé ach ar lábhfuil is maithan rud sin mar háide leir a hile Gaeilge na stocha agus is dó an gúil sé táchtach dóibh ar le bhéal éigen í eiscint ar nádan san aber ar an duile fís ar Instagram rudí mar sin. So cé go bhfuil siad a magafúm is maithan rud. Cudír, tá tú chur an teanga chun cín ar bhn náisiúnte agus meas go sé iontocht do dulgáiltaí go bhfuil tú hé mar rúntóir acu agus féidir le rá bhil tá eisna sin rudí sin. Le sin rud an táhaach do chailtaí mórm se bhí méid leir se blina cúganiu agus bhí méid déanamh compráid idir cuasaí teanga sa deisceart agus cuasaí teanga sa túisceart agus ag rá nachrá an tá arm frastal ar Gaeilge choláiste ar bhil scoil an Gaeilge riamh ní ra aon deisna agam bhíorm san na deisna an chrothú seachas frastal ar choláiste saoirí agus leir san iadó as Gaeilge le bheith fearnach ní ra sin ní ra mé ag pléann stuff céine le iadó is bhíon áflé agan ar nóis na Gaelgals ní ra an tábhar cósaimú sin I mean gohar tí ar anam maithú. Fear bocht. An fairbocht. I know bhí tú iontocht tá tú iontocht but like I mean bhíon na gcroíthe chat agus chuirt, but bhí méid rá le muintir na cúga bliana agus cinál le chur ceiste orthú dánéir hí leat i gceann cúpla bliana an gur teanga bhar a bhíon an Gaeilge céir de deartha agus cin mochaán a bheith a gceist nó cin mochaán bheith ort agus dúirt roiint acu bheith feargarm ach dúirt cúpla duine go méadís cinál neodrach. Dúirt siad bhfuil is maitham an Gaeilge is mála bheith well freastaí mar Gaeilge choláiste tá Gaeilge agam ach ní raibh siad ró fashionanta faoi bheith ó
chur chun cin. So an rud dúirt me ná bíon ar chuna éigen kind of fighting the good fight enough. Like chuid daoine go méid sí agan mar atá. Bhíorm sa tréid, bhíort sa tréid chun deisna ó chun í leirt chun í úsáid. Glachan siad leis go mbeidh sí an go deo. No, tásúla go mai ar nó é agus. But ag dear an le, tá ar an fós an tréid dhéanamh. So bhí méid leir seo fao sin agus orintanta déanann siad dearmad orintanta meas an le chláiste. Tuis go mbeadh sé có léthúil dóibh. Go bhfuil gá í chur an cin a rééis agus rééis eile, so is dócha gur rud ionach é sin dul a cháiltaí, é sin eáil ar orsaí an tuairdon is mó náisiúnta, so fair play it. Míl maith good. Agus bhí grán sin goir tú ag an pressáád agus i ggur an cheola Sheachtain Gaeilge le Energia chunas mar bhééis sin agus cé híad na ambasadóir eile? Bhí sé anna éitir fad le bh fiúnach, mar agus bíon daoine rála a gcóí se bíon na mílte daoine fiochantar na cum lesa ach tá sé chóir difriúla bheith caiint leis an bhin a más sa bhirm agus daoine bheith os do chóir amach. Bé an céad taí a furas ar sin mar bhí an pandémón obviously nuair a tháinig bora ar an dicteach agus an sáin nuair a bhí ar Instagram rudaí níiad an daoine éiscint agus an sáin is tá gur bheith sin an céad eispur sa bhí gom le daoine os ba chóir amach agus bhís nar bhíseach ach mar dúirt an son bhí bert prólam san éon ápú agus cormach go hara agus háid brábalta láirtó scór daoine so just lean mé an tróbhí costacha. Aéis ar fád agus céir a bhí á lé aga bhar an lá. Cad a bhí a phléagain, is dócha ar dahí féinnig leis an danga cá ála míamar í céim fágar ála míamar í agus an sáin an taucií a chiimiid os ar gcóir amach a déobh na Gaelne. Bhí sé anna ghain in ar iirih agus an son bhí le ceis na randomacha bhí chóéadrom agus chóéascar agart a chuid bhacha agus bhí brú amarm ar agart os cóna na naoine sin thógach sé tamilart machna bhí inmhartha agus freigra a gháilte stocha ach bhí sé simúil. Is tócha grála meanna chud an lásan ní bháin féna bheithe caint óscór daoine rudaí ach chum eile sin mo chuid tuairimí teachta mar chóirim féin is tócha go hana hapaig sin rud eile. Agus ar an réhairt tuairt faoi dúláán a mar sin ribh seo tugach dúláán de gachéin ambasadóir an nearna siad é sin am líana arís. Dhéan, so bheith clár telefíse techt amach a gomsa go lua agus caithfh mé Sheachtain Gaeilge níomh isteachán slíéigean. Sin rud a dúraclum a luair slíéigean. Is dóilm gur sa déan ápú an dúchláánna bhí cisin ná híle Gaeil úsáidir na meán síalta. Agus cormach go hara dúidir leis chaithfh isteachán ag fá radio drive time agus dóilm gin sé sin ar an cuma. So bhí sé éasca ggóhan dósan ach ní sé figured out gom fós chun is animation ar an glár telefíse. Ar a cuioinách be rud aigen. Agus Aberlin faoin glóir telefíse, céir atá siú agus? Má feta tán de sé teachtamach ar coolla caiir, beidir dearna bliana beidir an bblion se chuin níos a gin fós mar golóir le tafid fós. Ach an dream job se héan ar iirih hamadul timp na tíide nó raim an déis buile le daoine óga agus a caint lá faoine good pataí. Agus rudí agsúla mar dás mé níos ar irim tá taí go mar ar bags, críide agus capelas rudí mar sin acha ham treis buile le carcas crinini agus mucha gwine bin focan nuadam níir si sin rád gom mucha gwine. Yeah, bhí a gihíhan agus dréir dóramh aim sin na cásca níos be me buile le nachracha nimhe dúán eile agus gabhar. So feic sé sin animúlar fad acha Habasúla na héile ónam. Is dóchan rud is fearlam faoi ná gur bíad na lenaí na saólathe. Ha mi sé fálam bmhtha, seachas mi sé tuairteolais mar dhéanam sa tom rangan upérad. Ha ma fálam anna chuid ón na lenaí se agus dís ardín sé mar chrí lenaí cothógstan, ha siad gléir ar 8 agus 2 an Gaeil na bhíonna cá, bín sé dochreite ar fad an caiidán na bhíonna cá. Tugann sé anna bhóchastam. Agus ceist an randomach a réitlam. Was brám ceist na randomacha. Ja, bíam lá na ceist na randomacha an óhearnach ar rinne mé héin agus al chlór le na chéile chuir mé an cheist dá mé hoid a bhar seachláide cin bar seachláide a bheith anat. Dá mé hoid anmhí, cin anmhí a bheith anat. Ó ceapscurta chun an ceann bar seachláide agus bhís gan rá like wow sin actually an randomach. An tena bhí ar dúis, bhalam bhfuil mo capal fian. Níor bhalam gimach duine ar mo grám, ach bhalam an sír sin bheith in an richo tapig son agus
Anmhethe do chreite sé iad chu tó gar de ia ach seachas sun beidir tígar na dar braham gomach gach anmhí eile like ní vacan siad leis an tígar din sé péad is má leis agus stom go dehnóchan cinál sin saol mad le bara seach láide Galaxy is stocha Galaxy smooth Cherry milk or sin classic an dót Ra dá mé te an fragra ar thug tú ar an gasin faoin mar seachláide ach tá Alswyn brain de cean sin mar coní ar an lena chéile mar a saol ar an éisteí, but tá sé brain an canál randomness, but dó mé i anmhí cin tanmhí a bheith chunat. Daring quit mar spé am tú mar but like more like Pullman or admission. But like cheat on a mission. Cheat Beiger, snow leopard. Oh no, it's fish on to a Halloween mar snow. A cougar. Sorry, Lawson. No? Yeah, Cosmate and Dúlra. Madra stochat. Rá at the madraí anyway. Me chun rá Jane tuair buile fiú man sin madra. No sigraf mar tá mé an bheogar fad agus bhrálam a bheith ord ar fála. Ar fála even. Agus brálam an trí a hiúlann siad. Bín siad có grásún or ag in the drafts. Brálam e. Yeah, ní dóil sin. Go Sorry. Dawsar a bhí anam. Bhí mé lá na grásta. A raibh? Bran sé ar Bran sé an lá, Bran sé an sí. My God, tá tú códílis. But madra Séaghan golden retriever energy a Dermot. Yeah, bhín anna chuir finne buggers. An America. Browner. Sin an dásar fad. Agus tá sé ionta gohfuil chlár mar sin ar siú agus go tú ag buúla le daine agus mar dúirta go an hil gaú freisin agus tá méid siúil go mór leis an chlár sin eáil agus nádar mai mé brethnúir ar an gceann leis na nachcha nimh agus na daála mar tá an gorán agam mar Beidir na cíile? Yeah, anéirhí mé an scéad. Yeah, faoin nachar nimh thuúda tú an scéil sin ag an bapah comá, but cai mé bheith cuaach faoin Malach. No, anmnig an chláiste. No, ní anam nóí mé an chláiste. Ach, tá aithne agam ar chuine a tá ag freastal ar ollscoil éigean in éireann agus bhí conaí ar an duine seo leis an trúr nó cethar céine le cúpla bliain agus ach bhóg an duine seo má agus bógu duine eile is tra, so bhóg an chláiste duine ag an eile seo. Agus fuair na cálíní teachtracht lá igen. Seo lóisín ar campus. Seo lóisín ar campus. In ollscoil bheog, aithne i cuileghine ar chéile. Ní le níos móna sin, agus ba cuid ar an éisteir agrá tuigim cin ollscoil atá agat. Agus seans gur mar ófií me, but ag an am céine. Seoach cén dochar. Agus ar an fuairsí teachtracht. A chalíní an méid sé ceirceoir dó bhóid an emotional support pet. And they're like, no, by me to their blood. So níl cad agus níl cad agat emotional support pet all. A chonig sé consolis go bhór an duine seo emotional support pet. Cúpla Sheachtain ribh, no, dóú go bhór sí é Sheachtain ribh ag fuair sí é, well, ceaptar go bhór sí é mí ribh nó mar sin, nor bhog sí is agus an peata bhí an nó you guessed it, nachar nimhe ach an aib nó gneachaí an nachar nimhe ar stray agus bhí sé fualam ar Harlínse sin. Yeah, I know Harl sé linn Harl sé dún le déine comá. Yeah, comá sé. An náidir. Sinin. Well, Senan the snake an tanam a gléoch ar an nachar. Or an gceann tá a gachtain níos. Yeah. But you will bias ag muintir an ag muintir na hoscail sin ar nos is okay. Ach ar nos iní cúpla tháinig siad there is seomra duine éigean, is seomra codalta duine éigean. Duine na daoine eile? Yeah. Ní an duine gur lo an jail rud? No, but yeah, déitin níos mó rá ach níl mé géirí níos mó sonraí hortar aglan na hagla ach yeah, so bhí ollscoil éigean an agus bhí muintir na hoscaile ilig i cuardach i ggur nachar nimhe sa bhrúscar agus é nacháit. But ar a laiad
tá an Gaelgals mar dúirt tú imethe inis nu sam cohfuil sé ach sláán a henan. On ní bhór a riamh. No Seans go sé mohan son áit éigen. Ó nó fuisiide. Okay. Tá sé gan é, bud ní ra mar géirí an tola sin all. But yeah, so just agus tú ag glú an nachracin nive. Tá mé géirí an scéil sin a reinint le fada. Bhfuil mé ansalt an sé an ar dúirtúlam don chéadúir é sé an granvertáid ach Cad é mar emotional support pit like ní háláin go macha mar an emotions ag nahar nive. Like háláin, cuiláin nó cuinín nó rud nach nahar nive. Bin go ddíar go dúirs me as céirtatá mí ceart le ar céirtatá cear le amsadóir buí. Amsadóir buí. Golden Retriever. Amsador, like Amshi. Oh, Anna, yes. Okay. We just appreciate him tash on and shit program. Go holly your rod. Take him. Ireland some madra now. We don't brush le jail. Like need she cuddly, like just net na holu. Branch well, nor vi me rinne me tahi ibra le Raidió. Agus for my narchkels. It's visual she or each gonna to run to me gen no more kind free now never but been skills show grammar but vi na her niva one a hui stray agus dam she'd a cúpla mí Jenny snabali agus iad gin kind of re-installationer vi taréis kind of méadú 3 uair mar vi taréis na locha ilig agus vi ócodella an go ra na her niva ag ban agus bhíoh sé an mu as an gás nó an céid nó cibirrad ag gomininic ar an labba, so seans go bhfuil siad cuddly, níl sam ach ní bheith mo wadrim im a hiomra, like, but bhíoh nachar niva ag an man seo sa siomra, agus an sin ní éan siad gach lá, éan siad or gachúpla lá nó or Sheachtain na rud mar sin, ach ní ra sé taréis éon rud a ithe ar fa cúpla lá, nó cúpla Sheachtain, nó mar sin, agus bhí sé dó hína féin, agus apparently Jane and siad sin agus iad ag olbhú chun tuairt faoi chinna mór choin, like, yeah, iad a gurí béle mór ithe, so dúirt an Raidió ar an bhón agus cáhfuil an nachar na bhinis. An acalóm mar an labba, dúirt an Raidió, just imig go an seach, imig re. So ceap an Raidió go raibh an nachar nive I gurí é féin olbhú chun an bhean ithe. So bon agus bar an scéil, nachracin nive, no, madraí, yeah. Tá me gaiir as an glása, níle me dal an héile. Treis sé seach las. Tá me críir látithe god. Agus muidir dreidim dro lá páir tarn fád réiles an an ever fád. Yeah, agus ní hána sé riamh go cíirí ar chuil se bríomh sin. No. Yeah, bhanig sé cíirí ó chorcaig, níor hánig ne fád a gríomh go cíirí. Ní ramar mahar nóhananta. Nada bud sin fearach sin na dúirlinn sa bhunscoil. Yeah, ní hána sé riamh. Chanis a crothú idir cíirí agus carcíirí. Péidir é, yeah. Agus dair ag ló. Ní donna gur bhéh cabhair ag tastáilchan sin íanamh. Tá sé mar sin a rénos. sé. Ábhar bhí Dúlra gurí play ar an glóir if fiúnar a hosamar an Podchraoladh seo bhí tú gurí madraí a play mar tá antá. Siad a dhéis? Yeah, siad a dhéis. Well, nói sanolaí hu na cólathe an éisisin an Gaeilge ar cálaí níl clúam. Ní chuir scoil an riamh se bhí a gurí fálamach an aimseúir buí. Tás an éis an bhean ceart le goil na chuir bardar cálaí cad é cólaí teordan ar dagan. Yeah, no, ceapúil an ceart go actually fansaigh fuckar. An bhfuil le an ón ó bhí sa maige. No, tá ród mar sin an ar nói madra cuireach ach Yeah, madra cuireach dhearc le seáid sin timppla ráid ní seo cólaí teordan ó perad. Cólaí teordan bhí an ceart ar fád agus tá leabhraíonn. Éis? Yep. Tá leabhar beag agam leis na puirthe ar fád an agus rinne mé ní rinne mé eiste rinne mé chur láthir san óscoil bunathe ar wadraí do halaigh. Ní chun sé sin éon únar man echar. I know. Ach gan dát, nada bhfuil cliste go faoin butterfly effect ach nar a bhíon peileáin deirníd féleáin idir sibse I ggéitalt agus na stíána sanna buile go bhíon gé anna bheagán a chur an déhile an dáin do bhar sin bíon tornado. Now, ní dóm gur fíreach sin an sais teora go tán. So ar slí éigen hán mar an ambassadóir hecht na Gaelna, há caint libse tuis gur ceannig mé madra cuireach gábhlíon a hin ó mo chósan.
So sin an sais domino effect a an sun an butterfly effect. Brandy gachan rud gomin ar iirih caiim buch sa gháil de brandy as. Ní a bhfumin ar iirih, like bhí an dín glasáil díoch treis tasnú agus ní a bhfuamach rud agin chun carúla a héal. Mar bhí sa cuiineh gomach cuiire le tuairteisteach agus meach sé mad díos fosa le madra agus bhí áma go manúir sin so just thosa mé tréáil. Agus bhí ar Snapchat nuair sin agus bhí sa duineh bhí seán granúra rudí gardeach dúirt mar a féarlam an rud nua se TikTok. A gur faid se an order TikTok bheitís viral agus dhéana agus ní airglum. Godígur chur is fhí seán den ghuileáin seo, dír go dul típla na ba, fhí seán ana híplí ar fad agus dhéimiigh sé viral, cos a chola agus nar a dairis ar maidin bhí nach mór milliún duine treis fiacantir, America, Astral na héanáid agus as an raigus dácha bhí sa freigar ceis na marheolar madra agus conas a bhí mé á sréanáil is rudaí agus mar sin na hosla go mechan Kerry Cowboy na riidir. Tá sí bhfuil tin ar lús lásach agus ar nóí níl an chuid tá agam le madra cuireach ach bhíoh cean agam blianta hen agus sí anchluiste agus antapaí ach is just tá brandy ar leheith leile. Well an rud a hán, há madraí níos tapúla feisciú gom agus madraí níos láidre a cha sí có machchan éisteacht. Sin an rud is mófuhí docha. Díot an lí síos rá, tras na parca buhí a bhadúhí agus just dhéanaach siad díirech an sanna. Si do chreite ché chu tapig is á sí chun smuoine bheits docha mar ana bhí bhís chun rud an eile rá feh brandy an sun. Tá go leir le rá go feh brandy, so nó stusna agus jigs dí an rud céad bí na méid sin le rá a chu sé imime bhin. Tuig sé nas go má mé gin anyway. But a bhuichs le brandy bhfuil gachrod treis tasnú. Agus dócha gur níos a Sheachtain Gaeilge an son do gáín ins na TikToks Instagrams as son. So há sí treis chuid bhaithe universe an de tangan is dócha gur ise an fear ambasadóir, mi sé just a seaamh a Sheachtain mar ní féidir le leir. Is cuine minis. Bhí mar rá nuair bhí an pressáid an gur sé có bheith caiintos gordaine agus níos brandy go bhfuil si ar an idirlín is rodí mar ní thugann si an fón fé neara nechar. Ach chuin an call-out video dhéanamh i gcóir mar feta tháinig cameradóir an sa agus fear fuaime agus gacha an rud crew ceart agus bhí si có cúthailach agus níor irsidí an éair gimach an camera ann, bhí si i dul féceiltú uig agus bhí rálam, they're tá madra seo le feicáil ar fud an dain, chunas go bhfuil si có scaunrathe rih camera ach just níl taíocha airas docha na daine sin a bheith timppla is rodí, but deirglinn ar deire treis ábhraíonn spreige agus cainte lethe ach bhí sé actí, but just chuir sé gooine am an sunnig an bresáid gorás dír cosúla brandy, tá si go brád nar bhín na fón ann ach nar bhín cameraí mór agus daine ann bhín sé ait, so há anna cosúla le chéile sa slí sin. Well deir siad sin go mbíonn daoine cosúil leis na peataí a bhíon acu nó sin cinnal tá sean joke nó sean scéal nó rud mar sin faoi gcóirde agus faoin rothair agus faoin méid mar leis an méid amach chachan an gcóirde ar an rothair bíon airíonn siad cosúil na céile nó rud mar sin, so dearmaíad go mbíonn madraí mar an ggéine le daoine, so níl agam bhfuil mé cosúla jigs. Am tú cosúla Ross? Leisciúil sean Beiidir. Tá an duine níl tú leisciúil in éair. No, níl tú. Sorry, no, níl tú. Tá coníir do sáile fóstas an madra an cluine tágan agus is Springer tá ann agus bí a chana chuid fuinne bheith tá sé 50 Oh wow. Sin ní seanna bha. Well nadidir há brandy anna aclí agus anna cliste agus níl mise cupcasúla sin so. Nadidir, slite agsúlas docha. Tá jigs in a drama queen agus má chun nach bhfuil mé, but ní mé chuna on rud eile rá no, I'm cinnte go bhfuil jigs gíomh nar fad chomá. Tá sin go léir go beo. An mar nála jigs bí déine tú an éirtaí a réáil agus thosta tú déanamh Lúfruachta me leis goiltá chasúchtarm. Rinne mé an éirecht leis an lúfrucht ach an aib ná so bhí mar dúirs mé bhí
Carly agan ar fa na mlíonta agus bhí si dóchreide Jessie impi ar fa na mlíonta chun í all agus bhí an ómar go fuinna bheici le bheith agan mar fata caiimime rá bhí si aontoch mar fata bhí coní ar sa te agus gaprad ach bhí agus bhí si ancheanil ar fád cóséh cólách ach ag an am ceanna bhí ómar go fuinna bheici bíon ar spro a bheith ach mar higann tú hain ach bhí mé gcónaí géirí agility nó lufracht a dhéanamh léhí ach níor hiic mé go raibh club díireach in acalm like míle sús an bóthir níor hiic mé sin go dtí gcóir si bós agus ar nó níor bhéin cúna bhí gist an sin bud an sin hosí mé á dhéanamh le jigs agus an rud le Westies nó a hirircistá si cóstú có cean donna ar fád an Jackar brocra a réal gothra cean atá có milse atá si ach just spréhíon an. Níl si rééis dhéanamh le fada ach bhímar an mío hin she just lit up like bhí si just lán le grádó just a gurí léimtre chuile rud like mo chasan tú do chrim arthaí just rééis si an chósa ag léimtre chuile rud. Now bíonn tú a gurí í a stúra i le rudaigin ar le tunnel don rud mar sin, but just léimhí si ar chuile rud th chuile jump nó cebe tá si gafa leis bus tá sé Jackar í réonál caiimime rá like i gcompráid leis an chalí. Tá chalís mar sin, tá spáin tú ar bháin dó agus thoisiráca. Agus bíonn siad có ag iarraigh is stocha tú dhéanamh sásta chomá, like madraí gom rúbí like just bíonn siad iarraigh bia sinna méid mar labrador sahí agus strála bia. Ach brandí like cuma lé, dá meach bó le boga nó cuiir nó dagan agus an ginearálta raach siad duine an jab like ba cuma lé. Níl siad có tóca le bia mar sin like éhann siad go dát ach há siad ag iarraigh obair agus tú dhéanamh sásta so déan haulú sa lúfaracht an son gimbeach siad go húntaach aige mar is brala ritimp is brala léimt ach dá mé fás ásta dó dhéanadíist éonrad deit réadíist suas slíomh dhéanadíist éonrad agus há siad gihíomhann mar sin há siad có dílis agus có tiomanta mar madraí dá meocht daoine cosúla anis like bedís na CEO na rudaigin just bedís có rathúil mar có cliste có lúfar agus có tiomanta le an rud a hastíon bmhatha. Agus an bhfuil a go conas tréáil a dhéanamh mar an mar sé déint agad ribh? No. Cosúlis de capel just lenam a chóir le féin agus braham an rud atá ceartastach agus bí a caiintlóha agus ní déir gur deachta dúil me an isú dagan ar slí éigen I bríonn sé éistin siad lom. Nadidir an bhaca si bhar nu scéalt Instagram riamh just há capla gom trigger an is agus a sé an óg, but há sé tréáilta gom chun dul timppla agus éiste leis an mailin agus casan sé timppla ar deire mé agus téint sin níos tapúla níos cuile mar hána nascadran is docha. Ma chachan tú áum loha agus ma bhíonn tú is docha mar ceanara luúchtún sun há sé an éasca madra bhile leis an ómarcha patrachta agus fumaíonn sé sináis cruálach ach is dónam míonn sé bhad níos fearr má dhéanann siad rud éigean duit agus an sun den tú patrachtóra mar tuigann siad go bhfuil sé tiltte cá agus bíonn sé de gíire go hiile dhéanamh chun tú dhéanamh sásta stocha. Á sé mar an ggéan leis na capel. An rud a dhéanann annach go daoine le capel gan dul gainn sa scéal inis a cíimiad. Tugann siad bia dómh carédí gachéanrad agus patrach agus an son just ceapan an capel nach fud feicta duineh just seaan son agus go siad rud éigean. Ach le trigger an son, man nation shelom just shúlam buig, shúlam macho an áid agus tuigeann sé sin dhé mé rud éigean as lí. So din sé íocht níos fearr an son, I gan cúig na bhéad ar éigean agus tuigeann tú go bhfuil sé smuoineh tá sé géisteach agus sin mar a bríonse agus nar bhíonn sé déanta gachtaige chumar an nólas go bhfuil sé déanta agus bíonn sé chósásta leis féin. So sin an sais stíl hagam le tréálaíon a bheitstocha do gachéanáis ana bhí níl mar sin le bhgaltíí an dát. Bhíam níos déise lotha ach I bríonn sé stocha just lenam manádúra stocha. Derm go le anna chud fáinach sé testáil agus anna chuid ama freisin. sé agus bhí an táma gom nar bhí brandio agus docha anna sríonnta níos gan dáigh múna agus mar ambasadóir hecht na Gaelgals rudí ag duineh agalibh leis na Gaelgals rudí mar sin, but is go digginn sí níos chattá le duineh, so níla ag testáil bhuaí sa méid céine sa bhí ach nar bhí mar tostaach gan dát bhí an Thomson ag testáil agus bhí sé an háach. Tugann siad an socialization period there, nar bhíonn siad cóthóg son gúil siad an spún sí le sún siad isteach gachéanrad agus tá sé an háach go gíonn siad gachéanrad a gní sin. Fiú bháin brandí bhí si le né Sheachtain dísnar dagan suas am a bhaclann agus mé fád na má anas go bhac si ná fiochan dúrtha agus
bhí siad fálam fiú gníos sin chuna sé dhéanamh agus cheas sé dí mar tá si go húnta chunis. Tá sé go mór in éiad airíon wem cáilí bheith agam just bíonn siad ar levéil eile. Tá méid smuoinmh tá show madraí allward ar bheanam crofts a bhíon ar siúil is asna, bhí me anfuigó agus bíon gach poor madraí an gach breed an like a hála allworks féidir le búla lo ar fád agus bíonn siad dochreide, but just gach uair film ar an cáilí. Bhrálam Shetland sheepdog massam. Tá siad ar nós like rough cáilí ach anbheog. Yeah. Hinál an foioinmh céine acu is a bhíon, well, láitrin foioinmh a bhíon ag border cáilí ach bíonn siad cuma ag an lúfracht. So sin cinál an céad céim eile domsa. Dílig me cúpla cuir leat níos agus beag an cáilí flat out an sanna fegan le go bailile sa Gordín. Fianta sa dul muoine. Tá talún agan, so tá agam dóibh. Sin rud is táchtaí. Mar sin rud eile is tócha meach se có deachar cáilí chiméad na árasáin, like bíon an spás an na testá butha, like ní a bhéon teoran riamh ag brendi, like ní higann si gur féidir le stoppa, just fanan si típil de ferme an dát ach há spás ací agus bíonn si sin na testáid. Ní bheith sé cóthir mar aon bhádra is dólam hain a bheith in árasán. I mean, tá daoine hústáir an seo tá chuirtá acu. Tá sota ru acu ach red setter, but Nahar nibh. Agus is sin per. Tá sé ar stré ríis. Ar stré, tá si dimar ar cuine an rud mar sin. Ach, tá máidir go húsáirs ach tain siad amach an tám ar fád leis ach ag nám céine. Well, dearan go tání beagání níos más fás acu ach fós tá sé déhstré, so. In árasán, like, an rud ná mna bhfuil Gordín agus. Brandjar madra. Ach fiú bháin an cúfuil, hena go mar ar gine bhfuil gá cúfuile chu dú Irish Wolfhound. Agus cé gohfuil si có mór, há siad có leis giúil. Like ní hasí nó feice dhéanamh, just fanan si timppla na lí ar fegan lei. Agus há an spásacach, ní úsáidann si de. Ja, bíon na Sighthounds go léir mar sin tá cúpla carlam a bhfuil whippets acu agus a bhfuil Italian Greyhound acu agus bíon na Greyhounds go léir mar sin comá nó chuna éon rud atá ord agus tanny ó héh na madraí just bíon siad a géirí ri ar fear leúra agus an sin bíad siad spéanta couch potatoes omlan ar nás mis ar nó ré. Ach thank you, tá máidir ann de gachéine nach chuil agus gachéin saol atá agus más ach náidir an bheicimiid tú hain agus brandy across amach an seo. Well ní purebredí san ní dóile mé, ní bheoh sé sin cadathe stocha. No. Well, brahan sé so an rud ná well brahan sé ar an rud I mean to géirí dhéanamh so mar hampla dométhe géirí lúfracht dhéanamh is féidir leat chlóú leis an leis an nair cuman Kenlclub gar cuman. An nair cuman an baist. Cuman aber lom goil an amar cosúr focail agad faoi madraí. Faoi bhd sé fódca. But is féidir chlóú leis an nair cuman a fiú mna bhfuil purebred agat ar an like activity register, so má tú géirí stuff orthe dhéanamh ar nós an cuimhneat an rudder has spun it on Hailwork to music. Oh, yeah. Doggy dancing. Fad. Má tú géirí stuff mar sin nó lúfracht dhéanamh is féidir í chlóú ach le haia, you know, actual fear showing bíon ar thu a bheith. Tá Brandy bhacht tá si gnoch a ggóhaint gan bheith bacint le dása agus lúfrachtas rudaí. Tá si flat up mar há. Catergate, but ach beidir nuair sí ginearálta agus nuair nach aon modéile. Right me the dása, yeah, beidir an inimid. Gan dós. Sin go hánig rád. Ach mar dúirtú tá pórán de gach duine stocha mar tá siad crothe le bheith na rúnta de héal daoine agus den gnáislí bethetá cá. Tú bháin déan, you know, dáminn sé huasta gahar nó dagan déan tuáha nó dagan bheith gom. Ní leon taí gom ar bhadra cosúla sin. Ní dálam go meach an aine an faoine gom dóibh mar taí gom ar an cailí inis agus tá sé có frist ó dí bhuina dóibh. Dálam go minn sé anna bheainach. Tá anna chuidir de fláiste fi láthair, I mean agus éon rud eile dhéanamh. Tá tú múna tá tú ag obair ar an bhirm agus tá tú ag déanamh rudaí mar ambassador fashion, well am agus fi láthair le aon rud eile dhéanamh. Ní leon saola gom leis mud sin an rúnaá gom le bhíornach. Fé láthair an cúpla seachtaid seo an 6 dubh dóite a chu troráig a hiicfáid sin is docha. Mar an trach bíon na bathig bre, so bíon gothraigh ar Sheachtain bhí mig fannacht lotha sa maternity ward agus chumáile sin Sheachtain na Gaeilge na chud de tarlún. Fiú bháin an bhún tóireacht me chéad blion na muoine agus lán
uanta gom, so han gnápagáintig olabhú rudaí agus ceartú rudaí agus ní leon sosa buint leis docha. A chama buint tanhas, bear le bhd é sin ná bheith díomhaoin agus a duine feic ach hamasúnis leis saora go méid sé ábhraí níos ciúna ham chun gar siar méad a dhéanamh gom agus ábhraíonn ama chahabh san nádúras docha, mar is breála mé sin nadidir bhaca sibh nuair a tháina mé thar neis an timpistí bhí gom. Bhís anthóca le dul sú sléitih agus más bharagus rudaí, mar bhí sé carúla sin gorpach ar lábheile agus gandal rógáin. Braham go gáirínse go mór le ní bháin an intin ach an spréid atá god. Braham ganin sé anna bhahastaid bheith an más a Dúlra. Más nádúras a Dúlra agus a súisteachan an foiineh atá. Yeah, Kadírach agus mar bhí megrán sin is cholíní tú an widne. Yeah. Cé gur was chun go darlamsach faoin tú agus tá sé eisteach bheith i gcathair. Agus is féidir linn teachtar rudí táid gar an agus ruí mar sin fós ní sem mar an ggéine. No, ní sem mar an ggéine. Ní bhín an cinál deis a gin rilí na siúlaí fáda sin. Is féidir níl rudí i bháidhain ach. Tá sé Jackar seachtar ní rudig gur féidir leat dúr siúil an gata bhí mé bíam sé grá is bralam san tam seo an bblion an tarach bíon na húine go léir chuna mu ar pácanna agus lusan na crum le los na crum céin an mu agus just is bralam a bheith siúil sáile le an amsir mar seo agus déanam siúlóidir le agus airíon weim an siúla sin. Now ar nóig rocky mé bháil an deir seachta seo Janie mé it's féidir chuile trá a rastal, but I don't know airíon weim an túga orintanta an mohinn tú an rud céine. Yeah, mohinn mar an rud céine mar tá anna chud spás an sáil freisin agus mar geall céanálín brain de mar geall ar na dín glasál ar fád bhí agus bhí mé sa spás céine ar fá gábhlíonn ach airíon mu méis go dtíireach agus tú fiúrá sin tá sé deas a bheith an mu. Sa dúlar san áidir agus an taithí sin á agus tá peata an eis má an máidir an eis. Ní ar éos brand an áite in éachar bhfuil tháinig agus go látain sin an áte staisinéireann. Ná na bhfuilm á sé ddíreach lár, so ní am bhd ó corcaghine nó í bhráthach agus níle amach fénomméad os na sléite bis ír den éan na crocha dú agus ní amach dinomméad an bharige, so á sé idéalach an áíidir ná na bhfuilm agus Fátá se bharrán son golódam a cháda is si kaint fé heistil agus dul haar leir agus áitnéile agus á golódam a winterholes na Austrráil agus America agus bevrála mé éiscint agus dul timppel agus stocha flashe gát an saol mór a chása gom me marí go bhana mé géirí gus sorá mé síos an sa just nétain a haú me héile chahabh bháit ag an ile mar der si bhá sé có táach an nádúr bheith ann. Agus kom sin leis an deiclóíocht an isis níl tú scartha machon saol mórach nuad, fadóbhíor dul go bleictí a dul go galibh chun rudí marsinínamh agus ní mar sin há sé a hiile. Tá an méid si deisna ann gur féidir dhéanamh ó de cheomar sí féin. Agus há sé dochreite na deisna bhégás ar ggóir, ní am hallú a gan déimlíonna chun is mar a bhéh sé ach hamasún go mór leis. Agus mar an rud ná is féidir leat taistil. Go hátha mar bhúnseir mar tá an tálinn mar galarn le sira. So is féidir leat chuile a dhéanamh agus fós an solt sin a bhaint as dáirtúchas agus tá tálinn is as áitne deasa muid ar fád so Gandát bíon capal bhrátha hos an sunna goibh. Ó Kildara bhíon. Kildara, bhín si gihíhann. Yeah, tá sé ananta rud mé mar capal agus mé níos ágach ní raibh mé ag an level a bhíonar ag daoine eile sa bhí mé sa chundé mé ceart le bheith cinál ag pleichiíoch leis an cábhaimse sin bhín daoine andéir ar fád faoí agus bhí me se cinál ag pleichiíoch leis. Ag gur tríle buintas trigger ní bheith bhd a fálam. Bralam tríle buintas mar ham sé go mórlam agus is bralam capna is bralam bheith timpplair chu bhí cean weim agus mé níos ága. Ach, dar meis mar le no níl cead agus bhí an ceart acu le bheith fearnach mar I don't think mé se who is séagla go máú tuairta airta. Yeah, tá go leor ibre geis letha tá méid sin le duineh má ceapan tú bhfuil golóir geis le madra ní feice sinna gomrád le capal an glanna amach agus iad a bethú agus a clíochtúirtóibh tá anna chuir géist. Fiú bháine mar a fuair tá sí 6 fosta gom fel láthair mar támrá an ócla bheith glanna machchas rodí sa díla mí gachéon Sheachtain chun ag glanna machchas rodí. Ach duine man aclíocht mé féin, but just duine siad na jaban dogus san mar just
tógann siad an méid sin ama, tá siad do chreite ar fad an tom a bhí na testála capla méad. Agus an raibh capal mar chuid an chlór piatí go fáil an ra capla ein páiste. Bhí póní des even an Pablo an anime bhí 8 mlíana diaagdí sé stoilm, bhí sé anna onric híhann bhí mar á grúmáil agus ag denna amach agus na héanad mar sin bhí sé ligantar nar a facráil sa gom trí capal, just lig med an báiste gachéan ar insint amach a bhí sé híhann an drás na iscin dig duine cóóg, cos tá a go goháir le chalíneoga braham nar a bhíon póní aá, bhín siad cótócan leis, ní bhíon éonrad eile sa tail ar intinaá seachas an póní san, agus tá sé híomna bheith mar chud de sin ar feag tamlín. Agus an bhaint buinsálas an láthracht an céadúir gnearna sí láthracht ar cinna an bailach sin. Má chéadúr agus braham go dána sé ná dúra chum, beidir gníoch an stúrthnis náthánna gnéochar agus bhfuilm gohanis. Braham féin nádar just go bhfuil an slí sin na gom le daoine gur féidir am labhart lotha, agus éiste flotha sin rud a smóstocha ach gandátá anna chud le fálam gom a an tálam go bhfuil furin có profisiúnta timpplairm le nod na thuirtom agus má dhéanam botún bíonn siad an é ráilm agus bearlam é sin bearlam gníirecht in ilomé agus mé ágint agus proseacha dhéanamh tá si có profisiúnta agus có cárach agus rud a dhéanaan aní fríocht ná atmosfér sais cordúil bheith hán gur féidir le rudí dhéanamh gan a bheith búrtha faoi thuairimí daoine ag an eile, just tugann siad an saoirse san dait. Mar níl scripte gom leis an rudsa. Tá díreach chorá gom leis na páistí sa, níl feicr gád am rá, níl feicr gád dóibh rá, bhí teanna ná dúrtha agus is brála mé sin. Go hálín ar fád. Tá mé ri súil sin chlár sin eáil, Tásim gur tá sé tamó wed an isbéidir deirna bhíon martar sin nó an bhíon segan ach dearan go maiiste sin go hálín ar fád. Ach ché gur míle agat as a bheith linn. Ódóir a bhí ann tú a bheith agrainn ar an glór, agus ní minic a bhíon íana agrainn, agus tá sé anspecialta dún go gro tú sásta leirlinn. Gur mí agus is mór aganna. Gar domsa mar tá siad brain dom ag leirt, a bheith leirt fé bhadra an tamar fa. Go dtíra. Ja, fuirtún tíir sin nachtaná, go bhíad tá labhart faoina madraí, cad de chéine god. No, bhí sé go híomhann ar fad labhart libse agus do buine anna henamh ar fad agus chum chun rála gaftain in gur Gaeilge mé. Tá tú de Gaeilge. Mar deimir an tamrad is mionna. Is mionna. Os mionna, okay. Is very an yes fad. A bheith in Gaeilge is cuma. An bheith. Yeah, diet should be true the year like gach eile bhain. Gaeilge starter pack. Gaeilge starter pack. Anna chud ban jarrog. Hoops in na fáinní clúsa. Sin ní bhfuair mé mimódas na hiadaí ha mo chahabh dómh ó bhun go bór. Sin é inis. Mórach, tostá mé mórach leis an mán darag agus go mé na fáinní clúsa agus be málah. Well, sure, ar an gaiding comment bondrag sin an mana. Ar an gaiding. Ja, hans gan an feisce gom. Bhí capan mar sé roóg leis sin echo. No, há sé feisce gom. Well, tásúla gom gomint bhí gach aine tá géisteach solt as an chuide le do Sheachtain na Gaeilge le Energia agus tásúla an go se bh freistal ar imachtaí. Tásúla gom gur daoine beidir géisteach leis an Podchraoladh beorinmar le déanaine cláiste tríneide, bhí sé sin iontoch agus táid an bíoch dó freisin. Agus, tásúla gom seans go bheith chuid ar locht éisteach tá beidir amach an seo. Bud ní labhraíonn de? Yeah, no, just a géirí an breadcrumb sin ágal an sin. Breadcrumb sin lágan seach. Ach, gur mí lágad a ríiste hain agus, baim sé ceir leis an ríiste. Slán le a chuide. Slán! Slán!